Үтүө күннээн, күндү мааны хахам дьоно видео устубатах өр буолла. Дьону көрүстэхпинэ кэнники таһаарбат буоллум дуу дииллэр. Таһааран таһаарабын буолан баран кэмэ кэллэҕинэ, киһи ыанньыйдаҕына уонна билин телеграм-каналлаах буолан ол онно аудио сообщениелары, аудиозаписьтары ыыталыыбын. Инньэ гынан кэпсэтии тохтообокко бара турар телеграм-каналга. Онтон манна бу видеостар син биир хайаан да наадалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу бэйэтэ маны видеолар бэйэлэрин ис эйгэлэрэ арыый атын кэпсэтэр курдук буолбатах. Дьикти, ити интернет эйгэтигэр эмиэ арааһынай ити социальнай ситимнэр бааллар. Холобура, Инстаграм буоллун, ВКонтакте буоллун, Фейсбук буоллун, урут ото барытын туһанар эрдэхпитинэ WhatsApp буоллун, бары тус-туһунан эйгэлээхтэр. Аны сөҕөбүн. Тус-туһунан тыыннаахтар. Аны ити дьон мустан кэпсэтэр, дьон мустан тугу эрэ этэр-тыынар буоллахтарына, онно биир хайаан даҕаны бэйэтэ тыын үөскүүр эбит. Соторутааҕыта онлайн семинар диэн оҥорбутум. Онно эмиэ ити биир эмиэ наһаа дьикти көстүү киһи олох ыраах-ыраах сылдьан биир ситимҥэ холбонон турукка киирэн, туругу ыраастанан, эмиэ бу киһи эт өйүнэн улаханнык кыайан быһаарбат дьикти эйгэтэ. Ити эйгэ билигин дириҥээн иһэр искусственнай интеллект игин олохпутугар күүскэ киирэн бу биһи Урукку өттүгэр билбэтэх араас эйгэлэрбит бииртэн биир күннэтэ арыллан, онтон били сөхпөппүт, улаханнык соһуйбаппыт туохтан даҕаны араас барыта баар, көтөр массыынаны да көрдөхпүтүнэ соһуйбаппыт. Холобура, урут буоллаҕына олох туох эрэ оннук фантастика курдук буолар этэ. Олох оннук хайдан баран иһэр. Ол гынан баран киһи ис эйгэтэ, киһи ис туруга диэн былыр-былыргаттан хайдах этэй даҕаны иһин биир оннук айылҕа сокуоннарыгар мас бэринэн, айылҕа сокуоннарынан ыйдаран оннук тулхадыйбат тутуллаах. Ол иһин биһиги манна кэпсэтиилэрбит бу киһи ис эйгэтэ хайдах ханнаха хайдах буоларый диэн. Мин барытын билэбин дэммэппин гынан баран айылҕа аһарыттахха киһи иһийдэҕинэ бу этитии курдук араас билиилэр тиийэн кэлэллэр, ону үллэстэ сатыыбын. Бүгүн буоллаҕына биһиги ордук хананыһыы диэн, ордук санааһын, ордук санатыы диэн эйгэҕэ кэпсэтэ түһүөхпүт. Бастатан туран, миигин ордук ханыыллар диир буоллаххына, онтон кыыһыра кыйаханар буоллаххына, ол аата эн туругуҥ ситэ илик. Ити биир бастакы улахан сокуона. Эн сиппит-хоппут буоллаххына, эн олоххо сөпкө тайанан баран иһэр буоллаххына, эн суолуҥ арыллан иһэр, алгыска этиллэрин курдук, аартыгын арыллан, суолуҥ тэлэллэн, били атын омуктарга этэллэринэн үрүҥ суол диэн, белая дорога диэн. Ол аата бэйэтэ бэйэтиттэн таххыһан дьон-сэргэ мэһэйдээбэккэ, мэһэйдиир дьону айылҕа туоратан, бэйэтэ оннук көмүскээн, харыстаан илдьэ сылдьар. Ол аата эн олоххо сөпкө баран иһэҕин, Оччоҕуна эн ордук ханыыр дьон бааллар диэҥҥин олох даҕаны өйдөөн көрбөккүн. Баар да буоллахтарына онно эн улаханнык кыһаммаккын. Күүскүн-уоххун дьиҥнээхтик туппут буоллаххына, күүскүн-уоххун дьиҥнээхтик ылыммыт буоллаххына. Аны киһинэн буоллаҕына, киһинэн ордук ханааһын киһиэхэ бэйэтигэр тугу биэрэрий, ханта таххарый, хайдах охсуулааҕый, алдьатыылааҕый диэн. Онно буоллаҕына холобура Ордук ханыыр киһи бу итэҕэс киһи диэн буолар бэйэтэ. Тугу эрэ итэҕэс буолан кини ордук ханыыр. Тугу эрэ иһиппэтэх буолан, биллэн турар. Ордук ханыыр диэн син биир күнүүлээһин эҥин курдук киһи баттаммыт, атаҕастаммыт турукка сылдьарын көрдөрөр. Ол аата ол туруктан кыайан тахха илик. Ону була сатаан, онтон кыыһыран, кыйаханан ол оннук быһыыланар. Онно буолла кини дьиҥинэн буруйа суох диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, ол кыһыыта-абата иһигэр сылдьар. Ол иһигэр сылдьан эрэн киниэхэ кинини кынньыыр, кинини тарбыыр, кинини үтэр-анньар, куһаҕаҥа били абааһы олохсуйан хаалбыт диэн курдук. Ол абааһыта кинини хорон хордуур дьэ. Тугу даҕаны кыайан үчүгэйдик ылыммат. Аймахтара холоро массыына ылбыт буоллахтарына санаа санаата түһэр. Ким эрэ хайхаммыт буоллаҕына ханна эрэ тиийэн кыайбыт-хоппут буоллаҕына санаата түһэр, кыйаханан киирэн барар. Бэйэтэ да билбэт ону. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэххэ ол өйдө туох ис-иһигэр баар этэ эппит абааһым. Аны былыр-былыргаттан сахаҕа ыраастаныы диэн баар. Ити олоҥхоҕо Кыыс Ньургун туһунан этэллэр дии. Этиллэр. Онно буоллаҕына холоро Кыыс Ньургуну Ньургун Боотур охсуһа сатаан баран кыайбат, үөнэ күрдьэҕэтэ эбэт. Арааһы, арааһынай абааһылары туохтары барытын туһанар. Ону эн эт илиигинэн, тоҥ өйгүнэн кыайбат эбиккин диэн олоҥхоҕо көрдөрүллэр. Ол иһин буоллаҕына уураах уураллар, үөһээлэр, үрдүкүлэр. Бу дьахтары алыс наһаа буолбутун ыраастатыахха диэн. Айыы намыһын удаҕаттарын түһэрэн кинилэринэн ыраастатыахха дииллэр. Ол ыраастаан дьэ киһи киһи гиэнэ көссүөтэ үтүөтэ мааныта буолбутун кэнтэн дьэ Ньургун Боотурга ойох биэриэххэ дииллэр. Ити курдук, ол аата былыр-былыргаттан инник киһи иһигэр арааһынай куһаҕан тыын олохсуйан хааларын билэллэр эбит. Оннук дьон эрэйи көрөллөр уонна куттара, халкын куттара, ийэ куттара кыччаан иһэр. Тоҕо диэтэххэ ол олохсуйбут абааһы онон аһылыктанар буолан, ити абааһы диэн условно этэбин чэ. Былыргы өйдөбүлүнэн. Аныгы дьон баҕар арааһынайдан ааттыаххыт, сущность диэххит игинчэ. Ону дьыала онно буолбатах. Дьыала өйдөбүлүгэр, дьыала өйдүөхпүт. Дьыала буоллаҕына биһи хайда өйдүүрбүтүгэр, хайда ылынарбытыгар онно сытар. Дьэ ол абааһы киһини үтэн-анньан олох туохха даҕаны астыммат оҥорон кэбиһэр, туохха даҕаны ис буолбат гынан кэбиһэр, оччоҕуна киһи дьону көрө-көрө кыйахана сылдьар буолан хаалыан эмиэ сөп. Дьону көрө-көрө абааһы көрө сылдьар буолан хаалыан эмиэ сөп. Оннук киһиэхэ түбэстэххинэ тугу гынаҕыный? Хайдах гыныахтааххыный? Бастатан тураҥҥын эн куттаныа суохтааххын. Тоҕо диэтэххэ куттамматахха ордук санааһын, дьон ордук саныыра эйиэхэ энергия биэрэр. Айылҕа оннук гына оҥорбут. Энергия бөҕөтө кэлэр. Ол энергиянан дьиэ туттуоххун сөп, ол энергиянан арааһы барытын оҥостуоххун сөп, массыына атыылаһыаххын сөп. Туом буола энергия буолан ханан эрэ эргийэн харчы буолан кэлиэн сөп. Араас барыта буолар. Онтон ордук саныыр киһи бэйэтэ буоллаҕына кини ол наар энергиятын дьоҥҥо биэрэ сылдьар буолан, ыһа сылдьар буолан ити айылҕа оҥоһуута. Айылҕа хоруйан бу хараҥалаах дьон ночооттоох буоллуннар диэн оҥорбут. Хараҥалаах бу абааһыга тыламмыт диэбит курдук абааһы, абааһы кинилэр истэригэр киирэн арбайдыы сылдьааччы дьон ночооттоох буоллуннар диэн. Онтон дьон көнөтө, дьон көрсүөтэ куттаммата, харса суоҕа, хорсуна ол барыстаах буоллун диэн. Ол иһин соруйан оннук оҥорбут айылҕа. Ити сокуону биһи өйдүөх тустаахпыт. Олор ким эрэ иин атаҕастыыр. Ким эрэ эйээн атаҕастыыр, дьэ атаҕастаабытын кэнниттэн кыһыйаҕын абараҕын, кыһыаба бөҕө буолаҕын уонна дьэ ол киһини дьэ санаа да санаа буолаҕын, оччоҕуна эн энергияҥ баран хаалар ол киһиэхэ. Онньу гынан буоллаҕына атаҕастаабыт киһин байан-тайан иһэр, эн көрдөххүнэ дьэ кыаҕыран иһэр, эн буоллаҕына дьыалаҥ күн аайы хаахтыйан иһэр, мөлтөөн иһэр. Ини өйдүөх тустаахпыт. Биһиги бу дьэ ордук санаатылар дии-дии дьон мэһэйдииллэр дии-дии ытааһын-соҥооһун бөҕө буолар дьон. Оннук эрэйдээтилэр, маннык эрэйдээтилэр. Холобура, туорай туруордулар эйиэхэ мэһэйдээннэр. Дьэ ханна эрэ үҥүстүлэр да хайаатылар дуу. Ону эн ырааһынан сылдьар буоллаххына, көнөтүнэн сылдьар буоллаххына, сырдыгынан сылдьар буоллаххына, Ото бэйэҥ быһаарынаҥҥын, бэйэҥ күүс-уох булаҥҥын, онто тахан кэлиэхтээх буоллаҕыҥ дии. Ото сыыһалаах-халтылаах буоллаххына эппиэттииргэр тиийэҕин. Бэйэҥ сыыһалаах-халтылаах ханна эрэ киирэн биэрбиттээх буоллаххына, айылҕа сокуона оннук. Ону соруйан ол өйдөтөөрү, Оннук дьон эмиэ үҥсэрэ-хассара, хайыыра-гинниирэ баар буолар, мэһэйдии сатыыра. Онто көннөрү ордук ханыыллара чарааһынайдаан ол кэннигиттэн үөҕэллэрэ, хаҥараллара гиннииллэрэ ити туох да куттала суох. Иннэ киһи улаханнык куттанымыан наада. Куттамматаххына, ити өссө төгүл этэбин, куттамматаххына, холкутук ылыннаххына, эн кыаҕыран иһэҕин, эн күүһүрэн иһэҕин, эн күүскэр күүс эбиллэр. Онтон куттанар буоллаххына, кыйаханар буоллаххына, кыыһырар, абарар буоллаххына, тоҕо инньэ дииллэрий, тоҕо инник хаҥаралларый диир буоллаххына, оччоҕуна дьэ эн ньиэрбэҥ тырыттан, этиҥ-сииниҥ баранан, ыарыһах буолан, күнүҥ харааран, ыйыҥ сүтэн, дьэ киһи аатыттан ааһыаххын сөп. Ол ким эрэ эйигин үөхпүтүттэн сылтаан. Аны биир өйдөбүл баар. Дьон айаҕын эн хаһан да саба туппаккын. Эн төһө да кыһалын, төһө да үчүгэй оҥоро сатаа, төһө даҕаны олох сууна-һууна тараана-тараана диэбит курдук чарааһынайдан оҥосто-оҥосто дьоҥҥо тахха сатаа, кинилэри хаарата сатаа, кинилэргэ бэрт буола сатаа, хөп түбэһэ сатаа. Син биир эйигин абааһы көрөр дьон баар буолуохтара орто дойдуга. Ол хайаан даҕаны оннук буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, киһи тыыннааҕын тухары кинини толору ылыммыттара диэн ханна да суох. Остуоруйаҕа да суох. Остуоруйа даҕаны охсуһуулаах. Өссө остуоруйа охсуһуута өссө ордук омуннаах төлөннөөх. Ол аата бу охсуһуу, бу саҥарсыы, олоро бу арааһынайдаан дьэ киирсии, ол ханна баҕарар баар. Онно киһи бэйэтэ ычата кыра буолла онно киирэн биэрэр. Дьэ холобура ити быыбар айдааныгар игин киирэн биэрэн бараннар ыарыы игин бөҕө буолаллар, онто табыллыбат буолан хаалаллар, онто эрэй бөҕөтүк көрөллөр, дьону кытта киирсэ-киирсэн бараннар. Ол бэйэҕэ куһаҕан. Дьону хаҥара сылдьар, дьону үөҕэ сылдьар ити эттим дии, ол аата эйигин эн бэйэн өйгүттэн буолбатах искиттэн абааһы олоссон баран дьэ ол абааһы көрөн үрэн ньаҥсыйан, хаҥаран-иҥэрэн, үөҕэн-таныйан оннук сылдьар буоларыттан наһаа эрэйдээх буолла дии. Хаамай үтүө, хаамай үрдүкү дьол диэн дьону кытта эн-мин дэсиһэн, сылаас тыыны булан, эйэргэһэн, атас-доҕор буолан, оччоҕуна киһи үрэҕэ арыллар. Дьоҥҥо итэҕэйдэххинэ, дьоҥҥо эрэннэххинэ, дьону кытта эн-мин дэстэххинэ, чү баатык үүттээх чэй иһэ-иһэ, билиэн халлаан тымныйар кэмигэр дьиэҕэ олорон эрэн уот оттон баран, чү баатык дьэ ытаммакка, хуламмакка киһи олохтон дуоһуйуу туохтан барытыттан ылыан сөп. Ону дьэ биһиги өйдөөммүт, бэйэбит туспутугар диэммит ылынаммыт, хайаан даҕаны бу айылҕа тутулунан иннибит диэки баран иһиэхпит, биһиэхтээхпит. Ити киһи бэйэтин туһугар, кимиэхэ эрэ үчүгэй буоларын туһугар диэн буолбатах, кимиэхэ эрэ дибэт буола сатаан диэн буолбатах. Айылҕа бэйэтин тутулун Саха былыр-былыргаттан айылҕа тутулун наһаа өйдүүр эбит, айылҕа тутулун наһаа билэр эбит. Ол иһин киирэн биэрбэтэх, ол иһин кини өлөн-охтон биэрбэтэх. Үрдээх хайдах эрэ маннык күүстээх, кыахтаах буолан, ол иһин били Өксөкүлээх эппитин курдук өлө-өлө тиллэн, тимирэ-тимирэ дагдайан, баччаҕа тиийэн кэлбит, өлбөт үөстээх буолар этибит диэн. Ити чахчы баар. Оннук буолуон сөп, киһи өлбөт үөстэнэрэ, бу самныбат саргыланара айылҕа тутулун өйдөөтөххүнэ эрэ. Айылҕа тутулун өйдөөбөт буоллаххына, айылҕа тутулун аанньа ахтыбат буоллаххына, таах хара күүскүнэн сылдьар буоллаххына, балабаай буоллаххына, таах мээнэ бара турдаххына оту-маһы барчалааҥ оччоҕуна Һин биир хаһан эрэ оччотугар киһи охсуу ылар. Ол иһин ити эдэркээн баҕайы дьон үчүгэй баҕайытык сылдьаннар эмискэ оҕустаран хаалаллар. Ол айылҕаны аҥардас аһатар эрэ диэн буолбакка, аһатар диэн сүрдээх үчүгэй оттон ытыктыыр, убаастыыр бэлиэтэ. Ону буоллаҕына аһатыы маассабай буоллаҕына, ити холобура алаадьы уурарбытын көрөбүт дии. Улуустарга киириилэргэ игин кыраныыссаларга игин туох да өрөһөлүү ууран кэбиһэбит ити. Ытыктабыл бэлиэтэ буолбатах буоллаҕа дии. Ити таах мээнэ үтүктүү. Туһата суох буоллаҕа дии ити. Интэн айылҕа төттөрүтэ кыыһырыан сөп. Туох айылаах бу дьаабыланныгыт. Бөҕү хаҕа аҕалан манна бырахтыгыт. Хайа баҕарар ас, хайа баҕарар үп-харчы да буоллун, көрүүтэ-истиитэ суохтаах ыһыллан хааллаҕына бөх-сах буолан хаалыан сөп буолла дии. Ону өйдөөммүт биһиги бу ытыктыырга үөрэниэхтээхпит. Айылҕа тутуун, айылҕа биһигини манна орто дойдуга олохтообута. Оннуттан ол олорор кэммит бүттэҕинэ эн биир айылҕабытыгар төннөн тиийиэхпит буоллаҕа дии. Аны туохтаах, ханныктаах тиийэбитий, хайдах туруктаах тиийэбитий, онтукпут эмиэ сүрдээх улахан суолталаах. Сүрдээх улахан бэйэтэ эмиэ бу биһи олорорбутугар аналбыт буолар. Киһи орто дойдуга кэлэн сааһын ситиһиэхтээх, улаатан иһиэхтээх, айылҕа тутулун билэн, дьону-сэргэни кытта алтыһан, туора суол-иис хаалларан, оҕо-уруу төрөтөн, иннэ аналлар диэн баар буоллахтара дии. Ол аналлары кыайан толорботоххо эмиэ ордук санааһын баар буолар. Ол эрэ бэйэтэ кыахтаах баҕайы буолан баран, ол аналын ситэри кыайан толорбокко, ол аналбытын буллаҕына толорбоппут диэн биир эрэ биричиинэтэ дьоҥҥо элээннэнии диэн. Дьоҥҥо элээннэнии диэн холобура үлэ суох диэн. Ол аата үлэ суох диэн ким эрэ миэхэ тэрийэн биэриэхтээх диэн курдук өйдөбүлтэн таххар буоллаҕа дии. Ким эрэ миэхэ оҥорон биэриэхтээх диэн курдук. Ким да миигин өйдөөбөт диэн. Ол аата бэйэҥ кыайан өйдөппөт буоллаҕын дии. Дьон акаарылар диэн буолбатах. Эн кыайан өйдөппөккүн, эн дьону кытта кыайан кэпсэппэккин. Эбэтэр буоллаҕына суолум барыта бүөлээһиннээх, тугу оҥоро сатыыбын даҕаны туох да табыллыбат. Ол аата туругум мөлтөх буоллаҕа дии. Туруккун көрүн, туруккун ыраастан. Барыта бэйэтэ тутулуктааҕа. Киһи бу орто дойдуга кэлэн баран аналын толорботох буоллаҕына, ол толорбокко гынан баран өссө атын дьону буруйдуур буоллаҕына, пахай ол аата олох төрүт сиппэтэх-хоппотох, оҕо сааһыттан кыайан таххыбатах киһи диэн. Эн орто дойдуга кэлбит буоллаххына, орто дойду охсуһуулаах, ханна даҕаны үтүһүүлээх, анньыһыылаах. Онно эн суолгун бэйэн солоноҕун. Онно эн бэйэн аартыккын бэйэн арыйаҕын. Онно эн бэйэн баран иһэҕин. Ким да эйиэхэ бэлэми тоһуйан биэрбэт. Ону өйдөөн, ону ылынан бу аан бастатан туран киһи туругун көннөрүнэригэр эппиэтинэһи бэйэтигэр ылыныахтаах, миигиттэн тутулуктаах диэн. Онно эн эриҥ дуу, ойоҕуҥ дуу, оҕолоруҥ дуу, ол нэһилиэк дьаһалтата дуу, эбэтэр куһаҕан аттыгар баар куһаҕан киһи дуу буруйдаах буолбатахтар. Өскөтүн онно буруйдуур буоллаххына, ол аата иһитэ иликкин. Олох иһитэ-хото иликкин. Онно биһи иһитэр-хотор аналбытын толорор манна кэлбит буоллахпытына, оннук аналлаахпыт. Ол аналбытын толорорбут туһугар тэппитим курдук. Атын дьоҥҥо сэлээннэммэккэ, бэйэҥ көрөн-истэн, бэйэҥ кыаххынан, дуоһуйан астынан оҥорон иһиэхтээххин. Иннин диэки баран иһиэхтээх. Мэһэй хаһан хайаан да баар буолуохтаах. Мэһэй хаһан даҕаны суох буолбат. Ону эмиэ өйдүөх тустаахпыт. Ону мэһэйэ суох олох ытыс үрдүгэр сылдьаары гынабыт. Ону олох кими даҕаны хаҥаттарбакка куруук наар үтүө буолан сылдьыахпытын баҕарабыт. Киһи буолан баран син биир үөҕүллүөхтээх, киһи буолан баран син биир хаҥарыллыахтаах, ону уйар диэн баар. Ону хайдах ылынарыҥ диэн баар. Үтүө киһи буоллаххына, күүстээх киһи буоллаххына, холкутук ылынаҥҥын өссө дьаһайдан, үүнэ-хайдан иһиэхтээххин. Онтон тэптэрэҥҥин өссө айылҕа тутулун өйдөөҥҥүн кыаҕыран иһиэхтээххин. Ол буолар киһи үүнүүтэ-сайдыыта, киһи дьэ кыаҕа. Онтон миэнэ сатаммат, мэһэйдииллэр, үөҕэллэр, оннук-маннык атаҕастыыллар, баттыыллар диэтэххинэ, оччоҕуна ити биллэн турар, оннук буолар буоллаҕа дии. Оччоттон ытынан биһэргэр тиийэҕин. Онон дьэ бэйэҕит толкуйдаан көрүҥ, айылҕа тутулун ырытыҥ уонна олоххутун оҥосто сатааҥ. Дьон олоҕун ырытарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Атын дьон олоҕун. Атын дьон олоҕун ырытан, атын дьон тугу гыммытын ырытан, тоҕо оннук гыналларый диэн биһи каналбытыгар эмиэ суруйаллар ахан. Ону хотторон иһэбин. Тоҕо диэтэххэ ол онтон туһа таххыбат ээ. Тоҕо оннук гыналлар эбит? Тоҕо ол киһи оннук гынар буолан гынар буоллаҕа дии. Онон хайаары гынаҕын? Тиийэн айаҕас бүөлээри гынаҕын дуу? Ыҥаахха хайаары гынаҕын дуу? Оҥоро буохот оҥор, хаҥарбат оҥор, баҕар. Ону тоҕо ол чоргуй да чоргуй буо, үөҕүс да үөҕүс буолаҕын. Кыахтаах буоллаххына хаҥарбаккын оҥорон кэбис. Онтон кыаҕыҥ суох буоллаҕына оттон хаҥарар дьон туох даҕаны мөлүйүөнүнэн бааллар. Ону эн хайыыр да кыаҕыҥ суох. Бэйэн эйгэҕин оҥоһун, ону ол эйгэҕэр сырыт. Эйгэҕин кэҥэтэн баран ис. Ол быдан туһалаах буол. Уонна дьэ туруктаах буол, кыахтаах буол. Атын дьон дьэ хамсаннаҕын аайы тоҕо оннук гыналларый, тоҕо маннык гыналларый диэн. Оннук тыыҥҥа киирэн хаалымыаххайын. Оннук гынныбыт даҕаны арахсыы таххар, оннук гынныбыт даҕаны ылынсыба буолуу таххар. Биллэн туран, киһиттэн таһынан бардахтарына буойуохтаахпыт. Киһиттэн таһынан буоллахтарына, аһары бараары гыннахтарына, оройго охсон биэриэхтээхпит. Онно оттон хокуон диэн баар, онно общество диэн баар. Ону эмиэ көрүөхтээхпит, истиэхтээхпит. Ону эмиэ эппиэтинэс ылыныахтаахпыт. Ол гынан баран ити солуута уһуохха, хаалан хааларга, аны халгына хамсатан бэйэни эрэйдээн сылдьар туһата суох. Онон этэҥҥэ буолуоҕун, иннибит диэки баран иһиэҕин.